Kuv hais rau nej na, kuv hais cov lus no mas kuv kuj tsis hais rau ib tug twg, tiam sis qhov kuv hais no mas vim chij hais tias nws muaj ib co neeg no mas nws muaj plhus na, nws muaj plhus. Kuv yuav hais los mus cuam tshuam rau qhov tam sim no, hais txog ntawm uas tus Nab Xab Dees uas Nis Hawj na, nws tuaj mus tag txoj sia nyob rau teb chaws Los Tsuas, hauv Vias Cas na. Mas kuv tsis paub hais tias yog vim li cas nws tsev neeg ho tsis tuaj tawm suab dab tsi. Ua cas nws pheej muaj ib co neeg sab nraud nws ho los tawm suab hais tias nws yog nws tus phooj ywg lauj, nws yog nws tus no lauj, tus tod lauj, tus pem lauj, tus nrad lauj, tus ze lauj, tus deb lauj ntawm nws no na. Mas yog li no, qhov tseeb tiag tiag mas nws yuav tsum yog tus Nis Hawj ntawd tsev neeg. Ua ib tug neeg, nws tsis leej lam hais tias nws av tawg pleb nws tawm los na, nws yuav tsum muaj niam muaj txiv, muaj kwv muaj tij, muaj viv muaj ncaus, muaj neej muaj nus na. Mas yog li no ua cas ib tug neeg ntawd nws ho tsis kam tawm los mus lees hais tias, o, tus neeg no mas yeej yog kuv peb tus tiag na, mas nws ho tau tuaj mus muaj xwm txheej zoo li no nyob rau lub teb chaws no lawm, tiam sis peb nyob deb lawm. Peb sam sim nrhiav txoj hau kev thiab nrhiav ntaub ntawv, peb yuav mus xyuas seb tus neeg no zoo li cas na. Es hais rau nej cov phooj cov ywg sawv daws, hais rau nws cov phooj ywg, es kom nej ua siab ntev na, hnub twg peb nrhiav tau li cas los peb mam li qhia rau nej, ho peb xav thov kev pab los peb mam li ho thov nej na. Yog vim li cas tsev neeg ho tsis tuaj tawm suab hais ib lo lus, es kom ntiaj teb no paub hais tias tus neeg no nws muaj tswv no na. Es tus neeg no cia li mus tuag li no yeej tsis paub qab hau dab tsi li, nws muaj ib co neeg tej phooj tej ywg cia li los mus muaj plhus, kuv tsis tau tias nej tsab ntse no, nej muaj plhus na. Muaj plhus no mas nej xav tias, o, kuv ua kiag qhov no ces kuv ua qhov no ces teb chaws yuav qhuas kuv no na. Tab sis nws tsis yog li ntawd. Raws li txoj kev txoj cai mas nws tsis yog li ntawd na. Ua ntej koj yuav ua tau mas tseem deb tshaj qhov no na, cov phooj ywg na, kuv hais rau nej os. Koj yuav tau mus nrog tus tswv cuab tsev neeg, cov kwv cov tij, cov niam cov txiv, cov txheeb cov ze sib tham hais tias, o, mas yog li no lawm no ces peb cov phooj cov ywg muaj npaum no tus na, mas peb txaus siab yuav los nrhiav ib txoj hau kev pab rau nws na. Es kom yuav los mus xyuas seb yog nws tus mob no, qhov nws tuag no yog tuag npaj twg los yog li cas. Nej yuav tsum nrhiav kom tau ib qho tseem ceeb na. Tseem ceeb. Mas yog li no mas nej thiaj li sab nraud, luag cov sab nraud mas los thiaj pom tau hais tias nej muaj lub siab dawb, nej muaj lub siab zoo, nej muaj lub tswv yim uas yuav pab tsev neeg tiag tiag na. Tab sis nyob nyob no cia li ua ib daim clip video tias, o, kuv mas hais rau sawv daws cov phooj cov ywg na, kuv yog tus yuav pab, nws yog kuv tus phooj ywg na, txheeb ze kuv na. Nej Hmoob Nplog Hmoob Nyab Laj twb ua tau xwb, tab sis Hmoob txawv teb chaws lawv ua tsis tau na. Luag tias kod mais pes kod mais na. Nej tsum paub txog qhov no na. Tiam sis nej Hmoob Nplog mas hais lawm qhov ncauj tawm qhov quav ces tag xwb os, tsis muaj dab tsi li os. Tiam sis qhov no nws tsis zoo, nws tsis zoo na. Es ua ntej nej ua dab tsi los nej yuav tau xyuas, ua ntej nej ua dab tsi los nej yuav tau ceev faj, ua tib zoo ua. Ua ntej thaum koj yuav mus thov ib tug twg, ib co phooj ywg los yog ib co nyiaj ib qho qhov twg los mus siv rau ib yam tseem ceeb li no mas, nej twb yuav tsum mus ua ntaub ua ntawv ntawm cov lab thib. Luag hais tias nej nyob qhov twg nej muaj nom muaj tswv na, tsis yog tias nej nyob nej tus kheej xwb na. Nej muaj nom muaj tswv os. Nej tau mus thov ib daim ntawv ntawm cov no thib, thov ib daim ntawv ntawm luag hoob kas xws li kev tso cai los siv, los yog luag cov hoob kas uas luag muaj xib, muaj nab thib los mus ua ntaub ua ntawv rau nej siv na, mas nej thiaj ua tau na. Tiam sis nej tsis ua li no ne, nej cia li ua ib clip video ces nej cia li tias, o, tus no yog kuv tus phooj ywg lauj, kuv muab hais meej meej, hais kom tseeb tseeb ib yam li Maiv Thoj mas na. Tau neeg tawm tsam Maiv Thoj los nws zoo no, kuv yeej pom tau qhov tias lawv yeej tawm tsam thiab. Tiam sis kuv mas kuv tsis tawm tsam na. Kuv mas kuv txawm paub hais tias yog li ntawd tsis yog thiab tsis yog thiab tsis yog los kuv nyob twj ywm xwb. Tab sis qhov no mas kuv piav xwb na, kuv piav rau sawv daws hais tias txoj kev sawv daws yuav ua dab tsi mas yuav ua li cas no na. Mas nws zoo li no, Maiv Thoj tsis txhob xav tias, o, luag hais tias kuv hais tau ces kuv ua xwb, kuv tsis ntshai leej twg, kuv pom txoj hau kev ces kuv ua xwb. Tab sis yeej yog los mas qhov koj xav yeej yog, tab sis qhov uas tseem ceeb ces kod mais ces luag tias koj mus deb dhau lawm, vim rau koj twb tsis nav thwm kev nom kev tswv na, koj twb tsis nav thwm luag cov kod mais na. Koj xav tias koj ua tau koj cia ua xwb na, nws tsis yog na. Mas qhov ib txhia cem koj tab sis ib txhia hais zoo ib txhia hais phem. Cov hais zoo mas tej nws kuj xav, nws yeej paub tswv yim ib yam li kuv hais no tab sis mas nws tsis xav nrog koj sib ceg na. Nws tsis xav nrog koj hais na ces nws txhob txwm qhuas qhuas kom koj tas xwb na. Ho ib co neeg puas hlwb na, ntsej muag ntawd nws xav khwv nyiaj nws noj xwb los ntsej muag nws muaj plhu kawg na no xwb na. Ces lawv tuaj tham lais koj, lawv tuaj tawm tsam koj, mas cov no cov tsis muaj hlwb os na. Mas yog li no, kuv thiaj xav hais tias qhov Maiv Thoj ua no los yeej zoo, tab sis yog nws mus deb zog lawm xwb. Nws mus deb zog lawm xwb. Es ua tib zoo xav, ua tib zoo hais, ua tib zoo ua na. Maiv Thoj yuav tsum ab thib npais rau cov neeg na. Maiv Thoj tsum muab qhov tseeb. Lawv txawm cem Maiv Thoj los Maiv Thoj tsis txhob ua tus neeg, ua li Hmoob hais uas ua cuag tus neeg dev maum dev vwm thiab na. Es bij npauj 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 bij thiab na. Qhov no mas luag thwm tau tias ne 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 koj seb yeej yog li ntawd tiag los as. Nws tsab ntse nws xav tias ua li ntawd kom nws xa nyiaj mus rau nws, nws tau noj tiag los as. Hais mas hais tsis tau ib los li, hais nws kiag ib los xwb mas nws tseem siv tawm tsam yus thiab. Ces qhov no ces poob kiag qhov lawv xav na. Poob kiag qhov lawv xav ntag. Ces yus yeej tsis zoo tag na. Yus yeej xav ua qhov zoo mas tab sis yus ua tsis tau txog qhov zoo na. Yus tsuas ua txog qhov luag cem yus xwb na. Nws zoo ntawd. Mas nej txhob sib ceg lawm peb Hmoob. Kuv hais rau nej, txawm sib ceg npaum li cas los nyob qhov qub, txawm tsis sib ceg los nyob qhov qub. Tiam sis qhov tseem ceeb ces tsuas yog nej ua dab tsi nej xyuas kom meej meej pem xwb. Txoj kev thov nyiaj, txoj kev thov kev pab, thov dag thov zog mas yeej muaj na, yeej muaj txoj cai ua tau. Tab sis nej yuav tsum mus kom txog ntawm luag cov tuav cai, es nej yuav tsum mus xyuas qhov tseeb tseeb nej mam ua. Tau ntaub tau ntawv tuav ntawm tes, es nej mam los ua na. Nej yuav tsum mus nrog tus cob khoom, tus tswv sib tham na. Thaum nej muab tau cov khoom no tas los lawm nej tsis txhob tias kuv nqa coj mus ua na. Tsis tau os. Nej muab tau cov khoom los tas rau nej txhais tes lawm, nej nqa mus cob rau lawv tsev neeg na, luag tus coj noj coj ua na. Nej hais tias daim ntawv yog qhov no peb sau tau npaum no, mas peb muab cob rau nej na. Es nej coj mus ua dab tsi los coj mus ua, nws pab rau nej. Qhov peb xav mas peb xav tias peb yuav pab nws, nej mam muab nej lub tswv yim hais tias nej yuav ua nws dab tsi. Peb pab nws yuav ib lub hleb, peb yuav pab nws ua nws lub ntees na. Nej mam hais nej qhov kev xav feeling, qhov nej xav tau tias nej ua kom tau ib co nyiaj los mus pab nws na, mas nej muab cob luag cov cob khoom. Mas luag cov cob khoom no mam li uas muab coj mus ua, es nej mam mus nqis tes pab. Qhov no luag teb chaws luag thiaj pom tau tias luag cov muab, luag cov nqis tes tau pab nej no luag tias lawv yeej ua li lawv qhov lawv hais tiag, lawv yeej ua tau li qhov lawv hais. Nej zaum no lwm zaus lwm zaus lwm zaus lwm zaus luag tsis cem nej luag tsis hais nej lawm. Tab sis nej ua li niaj hnub no nej ua xwb ces koj txawm ua 10 zaus los yeej tsis muaj leej twg ris koj txiaj li os. Koj yeem ua ces koj yeej muaj cem. Koj yeej ua zoo kawg nkaus, tab sis luag tsis xav tias koj ua zoo na, luag xav tias koj khwv nyiaj coj los noj xwb na. Nws zoo li ntawd na. Mas kom ua dab tsi tom ntej no maj mam ua, maj mam saib mam xyuas. Nws yeej tsum muaj txoj kev mus, nws yeej tsum muaj qhov mus tau, tab sis yog yus xyuam xim yus ua kom tau yus ua kom zoo xwb. Mas nws zoo li no na. Mas kuv pom tau hais tias nej cov lus nej niaj hnub sib ceg no mas nws tsis muaj qab ntxhiab dab tsi li os. Nej cov qhov ncauj muab hlais rau dev noj dev vwm xwb na. Nej tsis hais ib lo lus tseem ceeb na. Nej tsis los hais ib lo kom luag teb chaws mloog tau thiab teb chaws, luag cov sab nraud luag pom tau tias yog lawm tiag no na. Nej tsuas yog ncauj nrov ces nej lam hais xwb na, qw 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 xwb nej twb tsis paub tias nej ua dab tsi, nej ua yog thiab tsis yog na. Mas li ntawd na, es kuv tshooj xov xwm no ces kuv tsuas yog tias qhuab qhia thiab muab nej cov lus coj los mus sib hais, los yog muab nej cov lus coj los mus kho rau kom ib nyuag zoo me ntsis kom meej me ntsis xwb. Kho kom luag teb chaws ho hnov thiab luag teb chaws ho paub tau hais tias tej yam zoo yam tsis zoo xwb. Zaum no thawj zaug kuv hais xwb os, thaum kuv kuj hais tsis tau zoo thiab tab sis txawm li cas los kuv yeej phab nyas hais kom zoo tau thiaj li zoo tau, qhia rau sawv daws kom sawv daws ho pom tau txoj kev hais tias ua dab tsi thiaj yog ua dab tsi thiaj tsis yog, nws zoo li ntawd.